سرخط خبرها تیراندازی در مرز یک سرحدبان تاجیک در واروخ کشته شده است 23 پرواز برای انتقال زائرین به حج و ساکنان چند شهر و نواحی ولایت ختلان با آبی آشامیدنی تامین شدند. سلام بیننده های عزیز، به برنامه نویدی بامدادی خوش آمدید. صبح امروز 14 ایون بر اثر مناقشه در مرز تاجیکستان و قرقیزستان یک مرزبان 26 ساله تاجیک به هلاکت رسیده است. مقامات تاجیک رسما حادثه و کشته شدن این سرباز را شرح نمی‌دهند، اما منابع رادیو آزادی در اسفر گفتند که مرزبانی کشته شده از ناحیه جیهون میباشد و حالا در سردخانه یکی از بیمارستان‌های اسفر نگهداری می‌شود. این مناقشه در مرز اسفر و بادکند صبح سه‌شنبه 14 ایون رخ داد. خدمات مرزبانی قرقیزستان وضع را متشنج گفته است. بخش قرقیزی رادیو آزادی با تکیه به خدمات مرزبانی قرقیزستان خبر داد که حادثه تقریبا ساعت 7 صبح امروز در منطقه بولکباشی در روبروی پاسگاه کیخ تاجیکستان رخ داده است. جانب قرقیزستان ادعا کرده است که نخست مرزبانان تاجیک تیراندازی کردند. نظر مقامات تاجیک به این حادثه تاکنون دسترس نیست، ولی قبلا جانب تاجیکستان مرزبانان کشور همسایه را به اغوا انگیزی متهم کرده بود. به اطلاع خدمات مرزبانی قرقیزستان پس از تیراندازی فرماندهان پاسگاه‌های مرزبانی به جای حادثه حاضر شدند، ولی به گفته منبع تقریبا ساعت 8 با استفاده از گرانتومیت و مینومیت تیراندازی ادامه کرده است. بخش قرقیزی رادیو آزادی میگوید که در حال حاضر تیراندازی قطع شده است و نمایندگان مرزبانی دو کشور سبب‌های حادثه را بررسی می‌کنند. دوام 10 روز اخیر این بار دوم است که در مرز تاجیکستان و قرقیزستان بین سرحدبانان دو کشور تیراندازی صورت میگیرد. روز 3 ایون در مرز تاجیکستان و قرقیزستان بین سرحدبانان تاجیک و قرقیز تیراندازی سر زد و به گفته مقامات بیشکک دو سرحدبان آن کشور زخمی شدند. تقریبا نصف از مرز 970 کیلومتری تاجیکستان و قرقیزستان تعیین و علامت گذاری نشده است و از این سبب بین ساکنان دو طرف مرز برای آب و زمین و چراگاه مناقشه سر میزند. برای به حج بردن زائرین از تاجیکستان به عربستان سعودی اجرای 23 پرواز به نقشه گرفته شده است. این پروازها را شرکت هواپیمایی سامان ایر انجام می‌دهد. در نظر است اجرای پرواز اولین روز 20 ایون صورت گیرد. در سال 2022 ارزش ادای مراسم حج برای شهروندان تاجیکستان 61,000 سومانی یا 5350 دلار مقرر شده است که نسبت به 3 سال پیش 25,000 سومانی زیادتر است. از تاجیکستان ساکنان سنی از 40 تا 65 ساله به مراسم حج فرستاده می شوند. بنا به معلومات خبرگزاری های سعودی با استناد به وزارت حج و عمره امسال ادای مراسم حج به شخصانی تا 65 ساله از کرونا ویروس گرفته اجازه داده می شود. یک مسئول بخش زمینسازی جماعت شهرک باختریان برای فروختن زمین دستگیر شده است. مرکز مطبوعاتی اگنتی مبارزه با کروپسیای تاجیکستان روز 13 ایون از انجام تفتیش پیشکی و به دادگاه سپردن پرونده فیروز حسنوف مهندس زمینسازی این شهرک خبر داده است. او به قلابی و فروش غیرقانونی قطعه زمین ایبدار می شود. در اطلاعیه اگنتی گفته می شود که فیروز حسنوف دوام فعالیت کاریش با راه فریب در 3 حالت از شهروندان مبلغ عمومی 100,000 سومانی را گرفته به آنها غیر قانونی قطعه های زمین جدا کرده داده است. نظر او در این باره فعلا دسترس نیست. فروش قطعه های زمین برای ساختن خانه استقامتی و یا انشاءات تجارتی در تاجیکستان به یکی از رشته های از همه فساد زده تبدیل یافته است. همه سال 10 منصبدار تاجیک را هنگام گرفتن پوره به عوض وعده جدا کردن قطعه زمین به شهروندان دستگیر می کنند، ولی بیشتر آنها با پرداخت جریمه از جوابگری خلاص می شوند. خوانندگان یکی از مکتب‌های دهه چهارباغ ناحیه کوشانیان پس از سالهای طولانی به آب آشامیدنی تامین شدند. خط آب با کمک آژانس ایالات متحده آمریکا به رشد بین‌المللی در دایره طرح یوساید رورال واتر سپلای بنیاد شده است. همکاری ما نگاره فضل‌الدین در این مراسم آنجا قرار داشت و گزارشی تهیه کرده‌اش را همراه می‌بینیم. این قبورها در یکی از مکتب‌های دهه چهارباغ ناحیه کوشانیان تازه بنیاد شدند.
хонандагони он пас аз солҳои тӯлонӣ ба оби ошомиданӣ дастрасӣ пайдо карданд. хатти об бо кӯмаки оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ дар доираи тарҳи USAID Rural Water Supply бунёд шудааст. хонандагон танқисӣ мекашиданд, канал дуртар аз муассиса. ҳоло хай ин мушкилиҳои мо ҳал шуд. хонандагон бо оби тоза таъминанд. ҳамеша ба назди дарё рафтан барои кӯдакон хавфу хатари зиёд дошт. мактаби чорбоғ ягона иншооте нест ки бо гузашти солҳо бо оби ошомиданӣ таъмин шуд. ҳамакнун ба оби тоза зиёда аз 3500 хонавода ва даҳҳо ҳектор заминҳои кишт ва муассисаҳои тиббиву таълимӣ низ дастрасӣ пайдо карданд. ин заҳбуру заҳкашҳо ҳам дар доираи лоиҳаи мазкур тоза шуда барои селҳосил гардидани маҳсулоти кишоварзӣ низоми кишти қатрагӣ ба роҳ монда мешавад. мутахассисони соҳа мегӯянд пас аз таъмири иншооти гидротехникӣ дар вилояти хатлон ҳосили маҳсулоти кишоварзӣ афзудааст. ҳосилноки зироатҳо аз 10 то 15% баланд рафта ва ин ҷараён оҳиста сурат мегирад. таъмини оби полезӣ дар кушониён ва левакан имкон додааст ки 25 000 ниҳолҳои дарахти мевае ки аз амрико оварда шудааст ба шароити маҳал мутобиқ шаванд. ба ниҳолпарварӣ машғул ҳастам. ниҳолҳои мисол себ, олу, шафтолу, зардолу, бодом, зардолуҳои мо мисол бисёр болазад хуб, аммо вақте ки мечинем ҳосилот ҷамъоварӣ мекунем, ин дар як рӯз, дар ду рӯз зиёд тоқат кардан наметавонад. мана имрӯз ки мо ҳамин зардолуҳое ки аз Калифорния оварда шудааст, ин зардолуҳои Кастел Брайт, Лорна, баъд Патерсон, Весли, ино зардолуи беҳтарин, хубтарин аст. ҳам дар баҳор ҳастанд, се намуда дар тобистон ҳастанд. ино аз 8 то 14 рӯза тоқат мекунад, яъне транспортабелӣ аст. то ҳол оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ барои таъмини аҳолӣ ва заминҳои кишт бо об беш аз $50 миллион сармоягузорӣ кардааст. як ҳадафи мо аз он иборат аст ки мардум бояд худашон кӯшиш кунанд ки худашонро хӯронанд ва аз воридоти маводи кишоварзӣ камтар вобаста бошанд. масъалаи дигар тавонманд сохтани занҳо аст, то ки онҳо тавонанд дар соҳаи хоҷагидорӣ иштирок кунанд. бо дастгирии ҳукумати амрико дар тоҷикистон 72 ассотсиатсияи истифодабарандагони об таъсис ёфтанд ки идоракунии обёриро барои зиёда аз 170 000 деҳқон беҳтар намуда ҳосили зироятҳоро дар зиёда аз 204 000 ҳектор замин баланд бардошт. бахши як рӯзи таърихро дар таҳияи ҳамкорамон Хиромон Бақозода ҳамроҳ мебинем. 14 июни соли 2011 хабарнигори бахши узбекии BBC Урунбу Усмонов бо иттиҳоми ҳамкорӣ бо созмони мамнӯи Ҳизбу Таҳрир боздошт шуд, вале худи ӯ бу созмонҳои журналистӣ иттиҳоми ӯро беасос номиданд, чунки ӯ барои иҷрои фаъолиятҳои кориаш ба ҷавобгарӣ кашида шуд. баъди чанд моҳ Усмонов бар асоси қонуни Авф аз пайгарди қонунӣ озод гардид. 14 июн рӯзи ҷаҳонии донор аст. созмони милали муттаҳид ин рӯзро махсус барои боло бурдани огаҳии мардум аз кӯмак ба ниёзмандони хун таъсис додааст. дар тоҷикистон соли 2019 беш аз 90 000 нафари ниёзманд ба хун аз 50 000 донор истифода карданд. 14 июни соли 1946 дар шаҳри Кобул ситораи ҳунари мусиқӣ Аҳмад Зоҳир чашм ба дунё кушод. ӯ дар мусиқии замонавии Афғонистон инқилоб барпо кард ва барои рушди мусиқии миллии замонавӣ дар Тоҷикистон ҳам таъсиргузор шуд. садҳо оҳангу таронаҳое ки дар 33 соли умраш эҷод кардааст, имрӯз ҳам ба фонди тиллоии мусиқии миллии тоҷик дохил мешаванд. бонки миллӣ қурби асъори хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст. бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барнома. то барномаи баъдӣ, худо нигаҳбон.